Poštovani gledatelji, pratite intervju tjedna na Cryptoverse.hr. A danas mi u studiju Cryptoversa zadovoljstvo pozdraviti pionira hrvatskog tržišta kapitala i veterana financijske industrije Milana Horvata. Milane, dobrodošao u studio Cryptoversa. Hvala lijepo, dobro večer i lijep pozdrav. Tema imamo puno, zanimljivo je doba godine, puno se toga događa, velika su očekivanja od ovog četvrtog kvartala. Pa za početak, koja su tvoja očekivanja što se kripta tiče? Slijedi li takozvani parabolični rast kompletnog tržišta ili bi bio oprezniji? Pa ja stvarno očekujem rast. Znači, isto kao što na equity očekujem još uvijek jednu malo veću korekciju. Ovo sad što se počelo događati zadnja 2 dana, to je možda čak početak toga, s obzirom da je sve bilo već mjesec, dva na all time high, da zapravo cijela godina ide, S&P je bio 30 puta na all time high, a kripto je svi, doslovno i evropski i američki indeksi i azijski, također kineski, japanski, a kripto isto je, Bitcoin je 2 puta imao svoj snažni put razvoja prema gore u prvom dijelu godine, sad opet, i mislim da je sad ova jedna mala korekcija, a nakon toga očekujem i ja, ali i kolege koji to malo više analiziraju, još na značajniji rast do kraja ove godine. Sada, u ponedjeljak je znači Bitcoin postigao $126,000, novi cjenovni rekord, iznad $126,000. Kažeš mala blaga korekcija, pa opet rast. Koje su to razine? Vidiš li Bitcoin puno više ili je ova sadašnja cijena, odnosno sadašnji all time high, blizu nekog vrhunca ciklusa? Pa ne vidim ga na 200 kao što su mnogi govorili da će biti do kraja godine, ali ga vidim recimo između 130 i 150. To je nešto što ja mislim da je realnije da se dogodi, ali svi znamo kod Bitcoina nikad ne znaš, može eksplodirati. Tim više što još uvijek mislim da na njega najviše utječu Wills, znači oni veliki vlasnici Bitcoina, a sve više polako i taj retail kroz ETF-ove koji dolaze unutra, ali on još uvijek nije dovoljno relevantan za glavne trendove. On je neki, recimo, balans u određenim međufazama, više se kupuje kad raste, manje se ili prodaje kad pada. Tako da je nekakva moja procjena i Bitcoin još uvijek ima dominaciju snažnu iznad svih. Nešto se kao altcoin sezona događala, ali onak, da kažem, sramežljivo se probudi pa se opet vrati. U ovom zadnjem rastu je čak bilo dosta, svi glavni recimo altcoini su ozbiljno rasli i puno više od Bitcoina, što je dobar znak. Tako da ja očekujem jednu pozitivu do kraja godine na kripto, odnosno digital asset marketu. A gdje smo u ciklusu? Pitam te zato što, znaš zašto te pitam, ako bili na snazi oni obrasci četverogodišnjih ciklusa, onda bi ovaj vrhunac bull runa mogao biti tu negdje, mogli bi biti pred krajem. Dakle, ovdje govorimo o cijeni Bitcoina, ne o altova. Dakle, gdje bi bili u tom Bitcoin ciklusu? U kojoj smo fazi? Jesmo negdje u nekom gornjem dijelu, s time da ja recimo ne očekujem nekakav pad, padove kakvi su se nekad događali, baš zbog toga jer se sad dogodilo jako puno ulaska novca stvarnog, jer svi ovi kitovi, oni su zapravo stvorili svoju vrijednost u vrijeme kad se sa digitalnim valutama plaćale digitalne valute. Znači kad je Bitcoin rastao sam po sebi i kad je to tržište bilo zapravo bez pravog fiat novca, likvidnosti, koji se simbolično počeo događati 2017. pa onda malo više krenuo 2021. druge, kad su ETF-ovi se otvorili i onda tu je sad taj snažni val ulaska. Evo, neki dan smo imali najveći ulazak 3 milijarde u jednom danu u iShares Bitcoin, znači ove od JP Morgana, znači BlackRocka. Znači oni dobivaju na snazi, ali mislim da na ciklu se i dalje utječu svi oni stari držatelji Bitcoina, holderi i oni koji to imaju u određenom mining ciklusu, znači koji je poznat. Ne? Naravno, ja, kao što sam rekao, ne očekujem padove, pri čemu me ne bi iznenadilo da dođe i do nekih malih promjena ako Bitcoin počne gubiti dominaciju. Ja to stalno govorim,
prava priča sa Bitcoinom i kripto asetima će se početi događati kad Bitcoin izgubi dominaciju koju ima danas, a kroz recimo x godina, po meni nekakvih 5 do 10 godina, on će pasti, ja se nadam, na jednoznamenkastu brojku, a onda je zapravo znači da je taj kompletni digital asset sa digital economy dobio jednu etabliranost koju sad trenutno nema. Doista vidiš dominaciju Bitcoina na jednoznamenkastim postocima? 100% sam u to siguran, jedino ne znam reći da li bu to za 5, 10 ili 20 godina, ali dogodit će se 100% jer je to normalni proces u cijelom tom ekosustavu digitalnih valuta. Ne treba smetnuti s uma da se događa tokenizacija, znači blockchain mijenja kompletnu industriju investicijskih kategorija aseta i dolazi do ogromne tokenizacije. Znači, kao što su stablecoini u zadnjih recimo 2 godine uzeli jako veliki dio market share-a i stisnuli ono što su prije držali altcoini, mislim da će tokenizirana imovina, bez obzira koje vrste, od fondova, dionica, real estate i tako dalje, početi biti sve snažnija, jer će se na kraju trgovati tokenima, a ne vrijednosnim papirima klasičnog oblika, jer će oni ostati, znači, u nekom skrbništvu i oni će puno fleksibilnije, brže se događati. Ja ne velim da će se to dogoditi sutra, sigurno neće, zato jer je još uvijek ta tranzicija spora, ali ono što je ključno, prihvatile su je najveće institucije tržišta kapitala, od BlackRocka na niže, pa već se polako javljaju specijalisti koji zapravo u suradnji sa securities, znači burzovnim brokerskim kućama ili investicijskim društvima koje drže fondove, u suradnji tokeniziraju dio njihovih aseta i stavljaju ih na tržište. Znači, to je jedan trend koji je pokrenut, kojeg prihvaćaju veliki i koji će imati jednu značajnu brzinu spirale ubrzanja toga i ja mislim da će se to događati u sljedećih 10 godina. Sasvim sigurno i uzima zamaha, ali što to znači za cikluse? Što to znači, jesu li 4-godišnji ciklusi prošlost ili su i dalje na snazi oni obrasci tih 4-godišnjih ciklusa koji su determinirani halvingom? Pa mislim da taj ciklus klasični Bitcoina će biti još uvijek dosta utjecaja na cijelu tu, da tako kažem, njegovu krivulju života, tako dugo dok je on toliko dominantan. Znači da još uvijek su tu unutra ti stari vlasnici koji ga drže. Sigurno će se ciklusi promijeniti u skladu s ovim što sam malo prije rekao, jer će se vezati na klasične investicijske procjene, znači bula, rana, ekonomskih uvjeta, ekonomije, GDP-a, svega onog što je važno, inflacija, kamate i tako dalje, ali za sad je to još uvijek nisko. Ne smijemo smetnuti s uma da je Bitcoin još uvijek nešto preko 2 bilijuna vrijednosti, što je, imamo 10-ak skoro kompanija koje vrijede više od njega, a to je otprilike negdje od 130-ak, znači negdje oko 2% možda ukupnog globalnog vrijednosti globalnog aseta tržišno. Ne? Prema tome, sa tom veličinom on još nema tu snagu, ali ju dobiva i povećavat će se i bit će vrlo zanimljivo pratiti taj proces ulaska blockchaina u mass adoption. Mislim da smo sad, još nismo to doživjeli, ali smo pred time. I to je bilo na neki način, to sam i zadnji put pričao, odgađano od strane velikih svjetskih banaka, institucija, država, regulatora, dok se ne poslože uvjeti da se ta tranzicija zaista i može dogoditi, da ovi veliki sebe pripreme za taj proces, jer bi bilo vrlo nezgodno da je taj proces krenuo potpuno nekontrolirano i kaotično, što smo vidjeli iz nekoliko, odnosno često se događali razne zloupotrebe ili failovi ili svašta nešto u tom svijetu, gdje su se gubile ogromne količine vrijednosti. Pitao sam te ovo za halving i zato i radi ovotjedne
ovotjednog bloga suosnivača BitMEX-a Artura Hayesa koji kaže da ciklusi nisu determinirani halvingom, već su vođeni makroekonomijom. Slično tvrde iz analitičke tvrtke K33 Research. Konkretno, monetarni inicijative Kine i SAD-a, kaže Hayes, su te koje će pokretati ciklus, a ne prepolovljavanje nagrada rudarima Bitcoina. Pa definitivno, evo, to se slaže s ovim što sam sad rekao. Znači, taj stari obrazac polako ide u povijest, a novi dolaze sa onim koji danas drajvaju taj svijet. Ne? Definitivno ga danas definira odnos između Kine i Amerike, što vidimo i po dolaru i po zlatu. Recimo, dolar je u zadnjih 5-6 mjeseci izgubio skoro 15% svoje vrijednosti, a zlato je u ovoj godini naraslo skoro 50%. Znači, a nije kriza. Znači, barem ne officially, nije službeno da bi mogli reći da su nekako opravdani takvi trendovi. Prema tome, tu se događa veliki clash dvaju velikih sustava koji jednostavno žele imati svoju poziciju u globalnoj ekonomiji. A što ti govori taj snažan rast potražnje, pa onda i cijene zlata? Gotovo bez presedana. Pa govori mi prvenstveno o nedostatku, odnosno gubitku povjerenja u dolar. Zato jer, evo, baš sam neki dan gledao, najveći kupci dolara i dolarskih obveznica u zadnjih 6 mjeseci više nisu oni koji su to tradicionalno bili. Nema više uopće Kine u tome, znači ona samo smanjuje svoju zaduženost i povećava zlato i trenutno je jedan od najvećih kupaca, ne samo kao država i centralna banka, jer su oni i proizvođači, nego kao i njihova srednja klasa koja raste, a u Aziji postoji taj običaj poklanjanja zlata, pogotovo za njihove novogodišnje generalno praznike, i u tom kontekstu mislim da će zlato poslije nove godine još više rasti ako se uopće zaustavi do nove godine. Dalje, tu je čak nešto što više do sad nismo vidjeli, stablecoini su došli mislim na 4. ili 5. mjesto po masi koju kupuju u obveznicama, i to je, recimo, nije nešto što može supstituirati recimo takve velike države, ali značajan je kupac u svemu tome i bit će još veći. Znači, tradicionalni kupci iz razvijenih država ili iz nerazvijenih kao centralne banke da imaju neku rezervu, oni polako supstituiraju dolarske obveznice i ulaze u zlato, plus BRICS vrlo otvoreno, znači države tog saveza, vrlo otvoreno promoviraju zapravo vlastito povezivanje, isključivanje dolara iz međusobnih transakcija. Nije to nešto što sad ne znam kako smanjuje, možda 2%, 3% na nekoj razini utjecaja koji dolar ima, ali je trend. Ne? I taj trend je zapravo razlog ovo što smo rekli da je zlato, i drugi razlog je taj što je stvarno sve na all time high. Ne samo u Americi, tako je i sa kriptom, tako je sa Europom, tako je sa Azijom. Svi su gore i ljudi jednostavno ne vjeruju da to može potrajati. Ne? Ja tu mogu iskreno reći, nisam skeptičan, ja očekujem korekcije, ali ljudi ne uvažavaju nešto što je danas izrazito bitno i važno, a to je utjecaj implementiranja novih tehnologija. O tome ja puno pričam, mislim da smo i ovdje zadnji put govorili. Danas je vrijeme kad se intenzivno i sada polako ulaze u mass adoption, nove tehnologije za internet, i to svi znamo, ali tu su blockchain o kojem se puno priča, artificial intelligence kroz kojeg smo svi osvijestili da se zaista nešto događa, ali ni AI još nije došao u pravi mass adoption. Tu su robotika, tu je biotehnologija, tu je održiva energija, znači supstitucija klasičnih fosilnih goriva. Znači imamo 5-6 snažnih tehnoloških promjena koje u biti utječu na efikasnost poslovanja i one dižu vrijednost svega onog što se danas događa i one nam pomažu da ne ulazimo u, recimo, klasičnu krizu. Upravo to. Postoje nekakve teorije da se nalazimo usred tehnološke revolucije i da slijedom toga investitori jednostavno pumpaju iracionalno u dionice, jer jednostavno ne mogu procijeniti
koja je vrijednost te tehnologije koja dolazi. Točno. Sada, prijeti li to nekakvim prsnućem jednog super balona, super babla, valuacija američkih tehnoloških, pogotovo tehnoloških dionica je nevjerojatna i jednostavno neusporediva sa fundamentima. Ok, ne znamo što fundamenti još jesu, što bi mogli biti, ali sam si rekao, zlato, kripto, dionice, sve je na all time high. Je li pred nama prsnuće jednog velikog balona? Pa ja ne vjerujem da je prsnuće... Rekao si ti nisi skeptičan, ali... Da, nije prsnuće velikog balona, ali bit će velikih korekcija. Sjetimo se već u zadnje 2 godine ili 3 su bile korekcije na razini između 10 i 18%. Znači 20% je promjena iz bulla u bear market, znači došlo je čak do 18%. To su te velike strasti koje su u svemu, jer osim što su tu velike sad imovine, tu je jako veliki retail, ne samo američki, nego iz cijelog svijeta, i Azije, da tako kažem, i Europe. I onda su tu, a retail je u biti uvijek više emotivan nego što je racionalan i oni često kad sve raste još više kupuju, kad sve pada bježe panično iz te priče, tako da će korekcije biti značajne, ali po meni nema puknuća balona kao što je recimo bilo sa dot-com bubble. Zašto? Zato jer dot-com bubble je bila jedna situacija u kojoj je došla nova tehnologija i internet i sad su svi mislili da bude se prek noći to sve dogodilo i promijenilo. A dobro, ovo je vrlo slična pozicija danas. Da, ali ondašnje kompanije koje su bile evaluirane, ne znam koliko, nisu imale gotovo nikakav volumen prometa, nisu imale nekakve prihode, one su bile stvarno male i nestabilne za razliku od današnjih. Ko su najstabilnije kompanije na svijetu? Najveće tehnološke kompanije danas, recimo američke, Big Seven i tak dalje, ili Seven Magnificent, oni su najsnažniji, oni imaju ogromne prihode, oni imaju ogromnu likvidnost, oni nevjerojatno puno investiraju, ali i za njih prava neka kriza koja bi se mogla dogoditi neće toliko utjecati jer oni nisu toliko ovisni više o drugima jer imaju globalni proizvod i zato oni nisu ugroženi sa svime ovome što se sad događa u Americi. Ko je ugrožen? Ugrožene su najmanje kompanije koje moraju apsorbirati te carine i ugrožene su srednje velike, ali one manje srednje velike. One veće srednje velike su isto koji ove, recimo, vrlo stabilne, likvidne i imaju puno. One imaju dobar biznis model. Razlika između tih godina dot-com babla i sadašnjih je ogromna upravo u tome. Znači, današnje kompanije imaju snagu i mogu same čak opstati. Recimo, u zadnjoj krizi jedan primjer je Apple imao 2008. godine, nije mogao prodati obveznice američke jer je bila ona velika kriza sa svime time. Imali je likvidnih problema, iako ima ogromnu rezervu obveznica. Ok, poslije je počeo Fed otkupljivati, ali danas Apple više nema dolarskih obveznica. Danas Apple drži cash. Zato jer je shvatilo da mu je to sigurnije, jer kad dođe kriza nisu se mogli pouzdati ni ono što je do tog trenutka bilo najpouzdanije. Američke obveznice. Ne? Prema tome, današnje kompanije nisu u istom dijelu, ja zato ne očekujem veliki pad, nego očekujem velike korekcije koje će biti antipodovi ovih strasti koje sve skupa dižu. I da samo završim s onom rečenicom, da, puno analitičara zbog ovih tehnoloških promjena o kojima sam govorio zapravo tvrdi da smo na početku jednog dugog 10-godišnjeg bull rana. To zvuči strašno optimistično, ali u skladu sa svim tim tehnološkim novim implementacijama nije isključeno. Naravno, ponavljam... Je li vjerojatno? Veća je vjerojatnost da nego ne, iz mog kuta gledanja. Da. Ok, ali kad si spomenuo ove Magnificent Seven, hoće li te kompanije u skoroj budućnosti početi stavljati Bitcoin u bilancu? Sigurno. To je samo pitanje vremena. I to će se vidjeti nakon, recimo, kad se u tim korekcijama koje spominjem bude počelo gledati da li je Bitcoin išao putem dolara, zlata ili je ostao nekakva sigurnija valuta za one koji ga imaju. To je jako teško sad reći jer Bitcoin još uvijek nije tu bio jasan. Ima svojih perioda kad prati
recimo zlato i krizu a ima perioda kad ne prati, zbog onog čemu smo pričali prije. Ali ja uopće ne sumnjam zato jer s obzirom na način na koji funkcioniraju fiat valute, gdje se uvijek kroz centralne banke može manipulirati, odnosno printati i voditi briga o tome. Za one koji ne žele biti izloženi tome će sigurno Bitcoin biti jako zanimljiva alternativa jer on se ne može naprintati. Ne? To je po meni njegova apsolutno najveća prednost. Ajmo na monetarnu onda. Kad si već krenuo. Ovaj tjedan smo imali objavu zapisnika Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi, dakle FOMC-a, tijela koje odlučuje o kamatama, koje sugerira, dakle zapisnik koji sugerira da će se ići u daljnje rezanje kamata i to već najvjerojatnije u ovom mjesecu, onda imamo još jedno u 12. ako se ne varam, to ćemo vidjeti što će biti. Kakav će to utjecaj imati na kripto, na ostale esete, ali i na američku ekonomiju generalno? Pa sigurno će imati jako dobar utjecaj na sve što si spomenuo, zato jer 90% je neka vjerojatnost da će se to dogoditi u ovom mjesecu, to prvo smanjenje, 60% je da će se dogoditi sljedeće, još jednom do kraja godine i onda nešto, čak oko 60% da će biti još barem 2 u sljedećoj godini, ne zna se da li prije, kasnije. Sljedeće godine, puno njih dok Pavel ode. Ali je to sve upitno što se tiče sljedeće godine, ali pokušavam dati neku statistiku koja u ovom trenutku postoji. Što se tiče utjecaja na tržište equity-a i kripta, ima dobar utjecaj jer se povećava likvidnost, znači jednostavno dolazi više novca na tržište i definitivno raste. S druge strane, to nije bitno velikim tehnološkim kompanijama, ali je njima to totalni ekstra profit, da tako kažem, ekstra dobit. Zato jer, kao što sam prije rekao, one imaju svoju likvidnost i nisu toliko ovisne da li će im banke dati povoljnije ili nepovoljnije kredite. Ako im i treba, one se zadužuju kroz obveznice, ali relativno samo u situacijama kad nekog ili akviziraju ili se međusobno nešto razvijaju. Ali će od velike koristi biti za male firme američke ili globalno, bolje rečeno, jer će se zaduživanja smanjiti. Doduše u Americi, u Europi je već i onako nisko na 2%, tako da u ovom trenutku u Hrvatskoj je jedan fenomen da se možete jeftinije zadužiti u Hrvatskoj nego u Americi, što ja u životu nisam doživio, ali eto ima i toga. Ne? Tako da mislim da to je makroekonomski jako dobro i monetarno i da će njima svima to koristiti i to je bitno zato što se recimo pokazalo da kroz te carine se inflacija nije nešto razvila. Za sada? Da, za sada, ali su svi oprezni i sam Powell je rekao da se to razbilo kroz puno tih kvartala. Drugo, ono što je bitno u tome reći da su većinom te male firme veći dio toga apsorbirale u svojoj... Upravo se o tome radi. Pavel isto, mislim, rekao da je 60 do 70% efekta apsorbirano kroz napore tih malih firmi koje su preuzele to na sebe. Tako, zato jer su one zaključile da ako povećaju cijenu neće moći zadržati tržište. Pitanje je do kada? Do kada one te mogu apsorbirati? Tako je i pitanje, ali to sam baš i pokušao objašnjavati. Ekonomija je jedna jako zanimljiva zvjerka, s obzirom da ekonomija je nešto što uvijek traži balans. Znači na jednoj razini kad se nešto poremeti, onda se na nekoj novoj razini uspostavi. Možda bolnija, ali prihvatljiva ravnoteža zato jer svi mi tražimo sigurnost i onda ćemo radije malo trpiti pa znati šta kako nego biti baš jako previše frustrirani i izvoditi ne znam šta, a isto i kad raste, o čemu smo prije govorili. Znači kad nešto raste, ono se izbalansira pa onda se opet traži neka nova harmonija u cijeloj toj priči. Tako da ja mislim da će dobro utjecati i da u tom kontekstu je to nešto što je i važno za američki dug, zato jer smanjenje za 1% poen recimo sa 4,25 koliko je bila do nedavno na recimo 3,25
je strahovito važno za američki dug, jer na tom smanjenju njegova cijena i njegovo zaduživanje je brutalno niže, a velik dio toga dolazi sljedeće godine. I drugo, trenutno sadašnji dug, koliko god da je velik i još nešto raste, on nije toliko alarmantan za Amerikance, jer manje više sve to kupljeno na nešto 0, 1, 2 kamate. Znači kamate su vrlo niske, ali sad dolazi do refinanciranja. I druga stvar koja je tu po meni bitna je da je tu važan taj mid-term election, odnosno izbori u Americi. U 11. mjesecu sljedeće godine. Za koje Trump mora napraviti nešto da se vide rezultati i da proba dobiti tu priču koja trenutno jako loše stoje. Ne, s obzirom što je i normalno. Znači sad on svašta mora raditi da bi se to pretvorilo u nekakav pozitivan slijed i to je taj balans koji on mora uspostaviti. Ali osim kamate koja je jedan dio te priče i koju mu Fed sad polako radi, ali ne zato što Trump radi pritisak, nego zaista se vidi usporavanje tržišta rada i tako dalje. I to je ono na što je i Powell cijelo vrijeme govorio da će utjecati na njihove odluke Feda, da li će mijenjati ili neće, i to se događa po nekom redoslijedu. Ali Trump je fenomenalan komunikator, on to sve pretvara u svoju korist, ali on pokrenuo nešto, ako mogu to još reći, jako zanimljivo, a to je, s obzirom da njega podržavaju najveće korporacije američke, koje su zapravo podržale i dovele, da tako kažem, Trumpa na vlast uz njegov fenomenalno talentirani populistički pristup ljudima koji žele čuti to što on njima govori. One su u ovom trenutku, a to je očito koordinirana priča, jer se nije nemoguće da se samo od sebe toliko spontano stvari događa. To su dve vrlo zanimljive pojave. Jedna je da su velike korporacije preuzele razinu odgovornosti i počele suportirati neke koji se nisu toliko dobro snašli, kao što recimo Nvidia sklapa partnerstva s Oraclom, s Intelom i tako dalje. Znači, kao što recimo IBM sa jednom firmom, sad se ne mogu sjetiti na brzinu da ne uzimam vrijeme. Znači, tu se događaju partnerstva među najvećima da bi se stvorila nova sinergija i kvaliteta. Ali i sam Trump i njegova administracija, i doslovno su rekli da je to cilj vlade, u skoro 30 područja, znači američkih glavnih ekonomskih, gospodarskih, oni žele birati lidere i njih suportirati, kao što su ušli u Intel, kao što ulaze u Lithium Americas, kao što ulaze u neke druge kompanije i najavili su, ne samo u Americi, nego worldwide, koje smatraju strateški važnima za Ameriku i u kojima uzimaju nekakav udio ili daju podršku, kredite, svašta neke moguće kombinacije koje su moguće, i u tom kontekstu se događa još dodatno puša da se digne GDP Amerike u sljedećoj godini. Dio ekonomista, analitičara će reći da je to vrlo opasna stvar koju se sada spomenuje, jer to preumrežavanje kompanija, ta ovisnost jedna od drugoj, na što to mene podsjeća? Mene to užasno podsjeća na prsnuće u kriptu koje se dogodilo, ja mislim da je počelo sa Three Arrows Capitalom, da bi se onda prelilo na cijeli niz kompanija i uništilo cijeli niz vodećih kripto kompanija. Dakle, koliko je to opasno da te kompanije među ovise, pitanje što one dobijaju od toga. Recimo sada Nvidia je uložila u Muska, gdje Nvidia prodaje, tu iznajmljuje čipove. Mislim, pitanje je što se doista ima od toga i koliko može biti opasno za ekonomiju. Znači, upravo je to glavna tema o kojoj se najviše raspravlja, zato jer je to nešto što više liči na državni kapitalizam, znači, ili na ono što radi Kina i što su Ameri uvijek kritizirali, što je potpuno izvan mindseta koji inače postoji u Americi, tog slobodnog razvoja, i mnogi smatraju da time država zapravo određuje pobjednike ili ih gura sa takvim izborom, a da veliki zapravo na taj način
ne samo da pomažu, nego zapravo i manipuliraju malo nekim pozicijama na tome. I o tome se trenutno strahovito puno razgovara na svim razinama unutar Sjedinjenih Američkih Država, a i jako pažljivo se gleda iz cijelog svijeta u kom smjeru će to krenuti. Ja to gledam drugačije s obzirom da Trump je jedan vrlo pragmatičan lik i njegova ekipa je isto tako. I oni traže sve moguće prilike na koje mogu napraviti veliki iskorak i gledaju, kao što to mi često volimo reći, out of the box. Nije tradicija, ali je efikasno. Ako ništa drugo, Kinezi su dokazali da funkcionira super i zašto ne učiniti to. Na kraju krajeva, jedna od teza zašto velike korporacije američke podržavaju Trumpa i dovele su ga na neki način na vlast, zato što su shvatili da oni privatnim emisijama kapitala ne mogu pratiti razvoj novih tehnologija u masi novaca koji je potreban, jer se tu pokazalo da tu treba jako puno novaca, a da je to Kina relativno bolje menadžirala kroz različite fondove na razini države ili recimo pritiska na cijene i tako dalje. Znači u tom kontekstu očito uče, Ameri su vrlo praktični, uče od onih koji u ovom trenutku imaju nešto dobro i žele to primijeniti. Neće se obazirati na te diskusije ako to donosi rezultat. Nije prvi put da to oni rade. Do sad su to uvijek radili u krizama. Recimo, automobilska industrija kad je bila u krizi 70-80-ih, onda su ih vadili uzimanjem udjela. To su radili sa bankama 2008. ali su uvijek te udjele naknadno prodali i često na tom jako dobro zaradili. Tako da nije potpuno strano američkom načinu razmišljanja, ali je prvi put da se to radi u nekrizi i da se to radi zapravo vrlo sustavno sa nekom drugom idejom svega toga. Ali u osnovi, kad povučemo crtu, i to je u krizi, zato jer Amerika fakat ima problem velikog budžeta i jedne disbalansirane ekonomije koja je previše postala globalna i zato žele dio proizvodnje vratiti, ostaviti svoju održivost i vidjeti na kojoj razini mogu opet funkcionirati dalje. Tako da to je onak, ako gledamo ideološki, možemo zauzeti stav pa reći ovo mi se sviđa, ovo mi se sviđa i onda jahati na toj priči. Ali to nije američki. Američki ajmo win-win naći rješenje. Možda se to nekom ne sviđa, ali ako donosi rezultate, zaradu, dolare, why not? Dobro. Why not? Dobro, nećemo ni mi zauzimati stranu, nego ajmo se malo još vratiti na monetarnu. Znači, trenutna kamata je na razini 4 do 4,25%. Tu postoji puno polemika, puno rasprava. Je li to restriktivna kamatna stopa? Pa u ovom trenutku je. Zato jer je značajno po svim standardima u Americi iznad inflacije koja je nešto 2,9. Ovo na 4 sad, 4,25 prije je bilo dugo vremena restriktivna, što je isto normalno, da tako kažem, zato jer iz povijesnih prikaza uvijek vidimo da je inflacija strahovito žilava biljka koja ako ne zadržite dovoljno dugo vrijeme tu presiju, ona brzo se vrati i ponovno nikne jer se ljudi žele zaštititi jer je to psihološki često problem. Mislim da je Powell zaista cijelu godinu držao tu priču dolje i ona se nije digla. Znači, ostala je 2,7 do 2,9. Zavisi koji indeks uzima. I u tom kontekstu ja mislim da je sad stvarno ok da ona padne dole i čak ja ne očekujem da će nešto bitno rasti jer će se opet, ako dobiju jeftinije zaduživanje, te male firme moći održavati da dio tih carina koje su apsorbirale zadrže, da sa novim tehnologijama podižu efikasnost. Čak je jedna analiza pokazala da su upravo zbog toga male firme strahovito povećale svoju efikasnost, da s istim kapitalom, istim ljudima i istom nekom pričom, boljom organizacijom i svime uspijevaju čak i zadržati profitabilnost iako su dio toga preuzeli na sebe. Tako, tu su neke kontradiktorne vijesti. Oni koji žele pokazati da je to bad, oni imaju naglasak na jednoj dijelu, ovi koji pokazuju da to ima smisla imaju naglasak na drugom. Ono što je sigurno točno je da te tarife, kako ih nazivaju Ameri, odnosno carine, kako ih mi znamo,
ne smiju biti dugo i predugo, jer one na taj način onda destruiraju. Ali mogu kratkoročno biti korisne. Čak kaže i Pavel sam da on očekuje da će ti efekti carina biti jednokratni, odnosno da će doći do jednokratnog rasta i onda će se inflacija opet vratiti na non-tariff inflaciju koja će ići prema 2%. Vidjet ćemo, sjećamo se i njegove izjave da je inflacija nakon pandemije tranzitorna, pa smo vidjeli da nije, ne. To su Evropljani tvrdili. Mislim da Jerome Powell isto. Okay, to se ne sjećam, ali znam da je u Europi to bilo jako israženo. Koliko Pavelu trenutno stvar komplicira činjenica da nema podataka o inflaciji, baš kao i podataka o stanju na tržištu rada, naravno govorim radi shutdowna vlade, a pitam u kontekstu odluke o kamatnim stopama koja bi trebala doći, kao što smo rekli, do kraja, negdje 29. ili 30. Da, kraja mjeseca. Kraja mjeseca, da. Pa, s obzirom da Powell i Fed tvrde da su data driven, znači da prate i da su im podaci najvažniji od svega, to je njima jako važno. Drugo, što se tiče shutdowna, ja mislim da ako se ne vrate u normalu do kraja sljedećeg mjeseca, onda imaju ozbiljan problem, jer onda će to početi utjecati i na tržišta i na analitičare i sve oni koji gledaju kako će biti šteta, jer ovo je do sada povijesno najveći shutdown koji je trajao 35 dana u prvom mandatu Trumpa je smanjio GDP za 0,4%. Znači nije bilo to baš tako bezazleno, ali zato što je trajao 35 dana. Svi drugi nisu gotovo nikakav utjecaj imali i često za vrijeme shutdowna dionice porastu, što je isto jedan onako psihološki moment, ali nisu imale utjecaja zato jer ako to traje 2-3 dana, pa recimo čak i 7-8 dana, to nije neki problem. Problem je ako traje duže od 2 tjedna i onda već puno toga ne funkcionira i nema podataka ovih koje spominjete, a to je nešto što je suština američke ekonomije. Ja to stalno govorim ljudima koji se bave menadžmentom. Ti danas ne možeš ništa upravljati ako nemaš podatke. I jedna od najvećih korisnosti novih tehnologija je upravo taj big data i artificial intelligence i svi oni koji te velike baze mogu apsorbirati i kontrolirati i usmjeravati, iz njih donositi zaključke da bi uspijevali menadžirati velike ili manje sustave. Ne? I tu se događa ogromna efikasnost. I u tom kontekstu svi će imati problem, jer osnovna statistika, a to je suština američke kvalitete njihove ekonomije, mora biti dostupna svima. I tu je dio koji ja mislim da do 2 tjedna, recimo do kraja sljedećeg tjedna je to još sve ok i podnošljivo, ali nakon toga bi moglo biti problema. A Powell, ja i dalje mislim da će smanjiti u 9. mjesecu, jer su manje više svi podaci tu negdje. Oni imaju u 10. mjesecu. Pardon, u 10. da. Oni imaju alternativne neke izvore koji daju aproksimacije i tako dalje, nemaju one koji su precizni. Ne? Tako da mislim da će u 10. mjesecu smanjiti, a onda ćemo vidjeti ako taj shutdown opstane. Osobno mislim da neće, osim tu se uvijek ogradim, Trump je unique person, prema tome on može donesti neke odluke koje se čine ili izgledaju užasno iracionalne, ali vidjet ćemo. Postoji tu jedan problem, postoji tu jedna razlika od prijašnjih shutdownova. Rekao si 0,4% je bio pritisak na GDP tijekom prijašnjeg 35-dnevnog. Sad, onda kažu analitičari, da, ali to se brzo, svi ti efekti se brzo anuliraju nakon što shutdown prestane. Ali, ovaj put imamo jedan drugi problem. Iz Bijele kuće Trump tvrdi da neke zaposlenike možda neće platiti, ali ono što je puno opasnije ili radikalnije, da će dio otpustiti. I sad, koliko je to zabrinjavajuće, posebno u kontekstu signala da se generalno tržište rada u SAD-u hladi? Mislim, to je sad malo ideološko pitanje na koje ja uvijek volim se distancirati od tih stvari, s obzirom da je trenutno u Americi veliki kleš crvenih i plavih, znači republikanaca i demokrata, s obzirom da trenutno u nekoliko najvećih demokratskih gradova Trump šalje vojsku na ulice,
želeći nešto smiriti, za što on tvrdi da je užasni su nemiri, a ovi tvrde da nema ničega i tako uopće dalje. ne želeći ulaziti u te ideološke pozicije. Da, to bi ja pitam te odgovorio. radi činjenice da na američkom tržištu rada trenutno je de facto nekakva situacija no hire, no fire. Znači, a ti radnici koji će otići na cestu se moraju negdje zaposliti, a niko ne zapošlja. Pa mislim da nije to tak velika količina, da to nije veliki broj ljudi. Sve ukupno, trenutno je u tom kontekstu nekakvih 800.000 ljudi koji trenutno ne dobivaju plaću. Mislim da je u ovom segmentu državne administracije već jedan veliki dio ljudi otišao kroz one maskove, ako se sjećamo, poteze i mjere i sve ono Doge što su oni radili. I da su sad ostali većinom oni koji su zaista potrebni i efikasni. Da li će se tu još nešto napraviti? Više je to po meni prijetnja Trumpa demokratima i stvaranje jedne presije prema njima i bustanja veličine republikanaca. Evo vidite da mi svašta možemo i to radimo radi toga jer su oni tvrdoglavi. Znači to su sve, ono što kažem, psihološke, ideološke priče koje objektivno ne mogu puno utjecati na tržište rada, jer državna administracija nije tak veliki. Amerika ima 300 i nešto milijuna ljudi, a tu radi nekakvih 800.000, znači možda se može ostati 5, 10, 20, 30, ne može ostati više od 10% bez posla. A to još uvijek nije brojka koja može poremetiti. Koja bi trebala zabrinjavati. Koja bi trebala poremetiti. Jesi primijetio da u domaćim medijima de facto gotovo da i nema vijesti o shutdownu? To se nas ne bi trebalo tičati ili? Mislim, mi općenito, ja ne znam kako da to kažem, ja inače pratim vijesti od svoje srednje škole. Počeo sam čitati novine u 2. razredu gimnazije i cijeli život pratim medije i zadnjih 30 godina kako sam u ovom biznisu pratim globalne medije, a zadnjih 10 godina imam sreću da možeš stvarno čitati od Australije do Aljaske šta god si nađeš, ne? Ali kod nas jednostavno je to neshvatljivo meni. Mi smo recimo dio Europske unije, ali mi to uopće ne znamo. Mi nemamo nikakve vijesti iz Europske unije. Recimo, ja često u Sloveniji uvijek stavim na lokalnu radio stanicu. Kad se voziš i staneš u Sloveniji, slušaš njihov radio, kad oni imaju vijesti, pola sata ili sat, oni uvijek u vijestima daju barem 2, možda 3 vijesti iz Europske unije koje nisu vezane na Sloveniju. Znači oni jednostavno se smatraju dijelom Europske unije i oni to komuniciraju svojim građanima. Toga kod nas uopće nema. Kod nas ima samo loših vijesti worldwide i jednostavno spektakularno, senzacionalno, ali nema jednog kontinuiteta, nema jedne nekakve kvalitete, stabilnosti takvog utjecaja, odnosno ima vrlo rijetkih izvora koji to rade. Tako da ja mislim, a s druge strane imamo strašno puno vijesti o tome što je bilo posle prvog pa posle drugog svjetskog rata, pa šta se događalo 90-ih. Mislim, to je prošlost. Ajmo mi malo živjeti u realnosti i današnjem životu, a današnji život je nevjerojatno zanimljiv. I u Europi, mi uopće ne znamo kaj se događa u Europi, mi u Europi imamo jako loše mišljenje, Europa uopće nije u tako lošem stanju kako se to kod nas komunicira, ono malo što se komunicira. Ameri samo spektakl, ili hejtaju Trumpa ili ga obožavaju, ali ne ulaze se u nekakve analize, davanje podataka i trendova, ovo čemu recimo sad razgovaramo. A o Aziji nula, zero. Mi recimo, ja uvijek volim ljudima reći, kak ti misliš kak izgleda Vijetnam? I onda svi se sjete onih američkih filmova i onih kućica od lišća i bambusa i tak dalje. Ja velim daj si izgooglaj vijetnamske gradove, recimo, ili kambodžanske gradove i onda vidiš na jedanput nebodere, ne vriš vjerovati što mi nemamo pojma da to tam postoji. A onda ako idemo dalje u Afriku, što sam prije rekao... baš ne bi bio sam, pa nije to baš tako sjajno. Mislim, nije sjajno u cijeloj priči, ali neusporedivo bolje nego što je bilo prije 20 godina. I nego što je percepcija. Ja govorim o percepciji, o toj promjeni, ne? I drugo, ono što sam prije rekao, i Afrika, znači cijeli svijet je strahovito dinamičan. Ove nove tehnologije su dostupne svima, doslovno taj internet i mobitel i ta komunikacija
mijenja svijet, zaista. Apsolutno. I to je nešto što ja smatram da je veliki hendikep nas, zato jer zbog toga mi teže znamo šta se događa i zbog toga se ljudi teže prilagođavaju novome, zato jer kad puno pričaš o starome, onda smatraš da je to normalno, a nije normalno. Ok, hvala ti za sada. Hvala i vama za sada, poštovani gledatelji. Napravit ćemo pauzu za sponzora današnje emisije, pa se vraćamo u studio. Idemo nas natrag. Ok, sljedeće godine Powellu ističe mandat i gotovo je sigurno da će predsjednik SAD-a postaviti svoju marionetu koja će, ako će slušati, a hoće, krenuti sa radikalnim rezanjem kamatnih stopa. Kako je to neko napisao, kao gaseći vatru eksplozivnog velikog prekrasnog zakona ili ti One Big Beautiful Bill benzinom. Sad, što misliš, kako će da izgledati ta monetarna politika Powellovog nasljednika? Šta će to biti, nulte stope i printanje bez presedana? Pa ne mislim da će biti tako, jer nisu baš Ameri toliko ludi. Osim toga, nije on jedini koji će tu unutra biti i odlučivati. Oni imaju board koji je prilično snažan. Na kraju krajeva i Powella je imenovao Trump u prvom svom mandatu i s druge strane, isto kao što je recimo prije bilo hejtanja banaka zato što su one protiv kripta, pa su veliki bankari govorili da je kripto mjera za pranje novca i tako dalje, da bi sad svi to preuzimali. Isto tako mislim da je i danas Powell odradilo ogroman posao da se te kamatne stope nakon njega mogu bitno smanjiti. Da će otići na nulu samo tako, to ne vjerujem, da će se smanjivati, to vjerujem, ali će za to postojati određeni preduvjeti i mislim da niti Trump si ne može dozvoliti i njegova administracija jednu takvu nestabilnost. Znači to je naglo poletiš tako da je to nezaustavljivo, a onda padaš bez padobrana. Prema tome, to su stvari koje Ameri ne rade. Oni imaju robustnu, čvrstu, snažnu ekonomiju, izrazitu jaku financijsku industriju i nije im cilj da ju destruiraju. I ja vjerujem da su američki lobiji tu snažni i oni jesu za promjene, oni žele da se to događa, ali ne na način da ih destabilizira. Jedan sjajan primjer je bio kad su one prve tarife bile krenule, pa je Trump sve digao, pa su onda jedanput počele padati američke obveznice jer se dogodila koincidencija da su Japanci prodavali i da je prodavali su američki investicijski fondovi i obveznice doslovno preko noći pale. Drugi dan je Trump odmah objavilo 100 dana odgode, ako se sjećate. To je recimo jedan moment gdje je vrlo jasno određena snaga tržišta pokazala Trumpu da se ne može baš na taj način s time igrati. Tako da ja vjerujem da se i to i dalje bude ipak u nekoj mjeri događalo. Ali je razumljivo da Trump radi pritisak, jer ako nešto ne promijene tako kako su išli, završavaju u slijepoj ulici, onda bi se dogodio ovaj veliki prasak kojem smo pričali, jer bi bilo neshvatljivo kako će se taj dug zatvoriti. Sad nešto na tome rade, pa ajmo vidjeti šta će biti. Je li moguće da će neovisnost monetarnih vlasti u SAD-u sa izborom novog čovjeka koji će biti imenovan od strane Trumpa biti izgubljena? Nisam čuo. Neovisnost monetarne vlasti. Da. Pa ne mislim da će biti izgubljena. To je ovo što sam sad pokušao objasniti. Mislim da će biti u velikoj mjeri i dalje neovisna, zato jer ona mora balansirati između tržišta financijske monetarne politike i između tržišta rada, jer to je zadatak Feda i jednostavno ako naglo krenu u jednom smjeru, oni mogu taj balans poremetiti, a onda će im trebati godine da ga vrate. Ne? Tako da mislim da će i dalje ostati u značajnoj mjeri neovisni. Isto kao što mislim kad su promijenili šeficu statističkog državnog ureda,
da se time isto ta kvaliteta tog ureda neće izgubiti, zato jer bi se izgubila suština onog što Amerika je. A mislim da si to neće dozvoliti jer bi to bilo prilično suicidalno. Nadam se da si u pravu, ali vidjet ćemo. Ja sam uvijek malo pozitivan. Hoće li biti printanja novca? Hoće, sigurno. Jer to jednostavno treba da se digne cijela priča i da na taj način se i stabilizira ovo što se sad događa, ali ni malo u brojkama koje su bile u prošlosti. Ne? Znači, smanjivat će se kamate, otpuštat će se nešto, zapravo otkupljivat će se ti vrijednosni papiri sa novim novcem, ali ni blizu brojkama koje su nekad postojale. Recimo da će to biti relativno normalno. Ali to onda ide u onom smjeru koji si rekao da bi mogao, dakle, to bi mogao biti katalizator tog nekakvog dodatni katalizator 10-godišnjeg burana. Da, pa i Amerima je, da tako kažem, u interesu da im dolar nije prejak, da mogu pojačati proizvodnju, da bi onda taj izvoz dobio što više na snazi, da bi privukli, znači, investitore u Ameriku da mogu proizvoditi van. To otežava uvoz, ali upravo je to ono što i oni žele. Znači, žele izbalansirati taj uvozno-izvozni dio i mislim da će dolar i dalje ostati relativno slab u tom, što je jedan od razloga, ono što sam prije rekao, zašto zlato raste. Ne? Ima još jedan razlog zašto bi zlato moglo rasti, moglo bi kripto rasti. Mislim da je ovaj tjedan opet Trump imao nekakav svoj intervju u kojem je najavio da bi mogli stići potencijalni čekovi, ala oni iz 2020. iz pandemijskog vremena. Mislim da se spominje oko $2000 da je bili teški. Što bi to značilo što će to značiti za cijene? Dakle, i aseta, ala dionice ili kripto, ali što će značiti za inflaciju? Pa to je otprilike mjera koju je kod nas vlada dala za penzionere prije izbora. Na taj način i oni prije Midsummera žele stvoriti jednu drugačiju atmosferu, dati ovim najsiromašnijima određeni osjećaj važnosti. Mislim da to nije nešto jako veliko, jer je u krizi, odnosno u covidu, to bilo na mjesečnoj razini. Sad bi to bilo jednokratno u cijeloj priči. I drugo, mislim da je to više čisto populističko. Što se tiče samog blockchaina, kripta i tog dijela, sigurno će podići prepoznatljivost i to je Trumpu u interesu. Na kraju krajeva on je razvio ogromni privatni biznis, njegova obitelj i on u kriptu i kroz meme coine i kroz stable coine i njima je u cilju da se ta priča što više etablira i pojača, a istovremeno jako rade na tome da donesu zakone koji sve to omogućavaju. Amerika je zaista napravila za njegovog mandata strašan iskorak i tu mislim da su isto prije toga bili to pripremili da se to može dogoditi. Znači, Amerika ima određeni kontinuitet, znači oni ne skaču... Oprosti, misliš da bi se to dogodilo i da je druga administracija, da je demokratska administracija? Siguran sam, možda ne tak brzo. Ne bi se dogodilo tako brzo, ali se bi sigurno dogodilo, jer je američka financijska industrija, to možemo vidjeti kroz JP Morgan i njegovog Jima Dimona ili kroz BlackRock i sve te Larry Finka i sve ljude oko tih velikih koji su to počeli komunicirati nakon Bitcoin ETF-a kao najnormalniju stvar. Znači, cijela industrija se šifta, ono čemu sam prije pričao. Sad je samo naglo donio i na tome strašno dobro poentirao, pogotovo kod mlađe generacije i tako dalje. Znači, i profitirao. Znači, nije to crno-bijelo. Ja stalno pokušavam ljudima objasniti, nemojte stvari gledati crno-bijelo. Ima tu jako različitih interesa i nije to utakmica u kojoj neko mora pobijediti. Ameri žele se izvući iz problema i napraviti jednu novu razinu kvalitete svog života i trenutno su izabrali Trumpa koji to sa svojom ekipom radi. Nekom se to može sviđati, nekom ne. Činjenica je da Trump ima te poteze koji su zaista neću reći, bit ću umjeren, neuobičajeni, ali stvarno su teško ponekad podnošljivi, pogotovo drugoj strani. Ali se ta promjena događa. Sad, kako će ona završiti, to niko tam do kraja ne zna, taj clash se događa, ali uvijek kad su krize dolazi do tih teških situacija jer ljudi se moraju mijenjati.
Jedan od, recimo, diskusiju koju smo imali nedavno s jednim prijateljima, odnosno u društvu, je bilo kao ono u Europi se isto tak diže desna strana i sad su ljudi nezadovoljni načinom života i tak dalje i nema rješenja za njih. Ja kažem, to je jedan kut gledanja. Zaki ne gledaš tako da možeš reći da, jako puno se mijenja u Europi. Nove tehnologije donose ogromnu promjenu s kojom se mnogi ljudi ne žele pomiriti jer im je dobro tako kako je. Moja mama nikad nije uzela mobitel u ruke. Umrla je, a da nije to napravila. Živjela je skoro 20 godina s mobitelima. Tata je napravio taj prvi korak, a on se zadovoljio time da šalje poruke i telefonira. Prema tome, mama je dalje okretala zupčanik. Ne? Prema tome, ti ljudi koji su protiv nisu nezadovoljni zato što netko nije, ne znam šta učinio za njih, nego zapravo se teško prilagođavaju tim promjenama o kojima govorim, jer sve promjene velikih sustava povijesnih rade nove tehnologije. Trenutno smo o njima pričali, one su strahovito žestoke, a Europa je možda uz Ameriku najkomotnija. I nama se ta promjena baš ne sviđa, pogotovo onima koji su u dobroj poziciji. Zato su recimo azijske države ili afričke to prigrlile i one se tu dramatično brzo razvijaju, a ove razvijene države po prirodi sociologiji žive u većoj komociji i oni se naravno više bune i svi bi htjeli u neku sigurnost, neke kvazi prošlosti koja ne postoji više i nikad se neće vratiti. Ne postoji taj povratak, postoji samo prilagođavanje i to je proces koji ja mislim da je normalan i takav se događa i da je to nešto što treba pustiti da se iskonzumira. Još jedan proces koji se događa, koji je neminovan nama u ovoj emisiji je prilično bitan, je ulazak kripta i Bitcoina u mainstream. Mislim da je to sad evidentno i da to možemo reći da se to događa ili da se čak dogodilo što se Bitcoina tiče. U tom kontekstu treba reći da analitičari Deutsche Banke predviđaju da će Bitcoin uz zlato do 2030. da će se nalaziti u bilancama službenih rezervi mnogih središnjih banaka. Vjeruješ li ti u takav scenarij i što bi to značilo za cijenu BTC? Pa vjerujem, potpuno sam siguran da će se to dogoditi i to je već krenulo u korporativnom svijetu i to je postalo masovno u korporativnom svijetu i mnogi to rade privatno. Prema tome, mislim da je to sigurni smjer. Na kraju Europa je posložila to kroz MiCA regulativu, znači doslovno sad svi fondovi, banke, svi ostali imaju uvjete pod kojima se sve to može raditi i do sredine, kraja mjeseca 6. 2026. će to biti must do. Znači svi će morati po tome funkcionirati. Druga stvar, da li će neko sad to odmah raditi ili će napraviti za 2-3 godine. Znam, ali ne mogu sjetiti kako se zove guverner Češke, Aleš Michel se zove, Češke središnje banke. On je najavio kao da bi Češka išla u tom smjeru. Odmah je došla upozorenje od Christine Lagarde, dakle čelnice Europske središnje banke, ne, to se neće raditi. Pa kao što sam i prije rekao, to se i u Americi izbjegavalo dok se nisu složili uvjeti da masa kritična može funkcionirati na tome. Jedan od tih uvjeta je upravo uvođenje tog centraliziranog digitalnog eura koji uvodi isto tako Europska unija kao pandan američkim kartičarskim kućama da mogu na neki način imati nešto našeg u Europi što mi trenutno nemamo. Amerikanci doslovno kontroliraju sve tokove novca i privatnog i često financijskog kroz SWIFT velikih banaka, tako da Europa kroz taj PSD 2 i 3 i kroz taj digital asset, digitalni euro traži svoje puteve i neku, da tako kažem, povećavanje pismenosti i mogućnosti građana, ali i financijskih institucija. Tako da ja sam siguran da je to trend koji bude. Na kraju krajeva mi u Hrvatskoj smo među prvima u Europi imali i još uvijek imamo investicijski fond koji samo ulaže u kripto, što je bil ekipa iz Osijeka napravila iz Zagreba recimo prije 3 godine. Jer je naš regulator tu bio vrlo napredan i prihvatio je to i to je nešto što je smjer.
nije bilo kontradiktorno ovome, zato jer je to relativno malo i ne utječe na neke velike stvari, ali kad jedan guverner Narodne banke Češke kaže takvu priču, onda to ima drugu dimenziju i onda naravno Lagarde mora reći ok, take it slowly. Da. I evo za sam kraj, je li kasno za ući u kripto? Je li kasno za kupiti Bitcoin? Ne, ma kak je, što bi bilo kasno. Mislim da mass adoption tek dolazi. Znači ovo sve što danas imamo, to su first followers i to su ljudi koji u biti, to ja čak mogu reći vrlo vidim jako dobro, jer mi se bavimo tradicionalnim investicijama i imamo veliki krug tradicionalnih investitora i srednjih i velikih i nešto naravno manjih i oni tek sad polako otkrivaju Bitcoin i žele ga imati u svom portfelju u nekoj razini 2, 3, ne, čak niti ne 5%, ali Bitcoin kupuju mladi ljudi, znači ovi od klinaca, tako kažem srednjoškolaca, preko studenata do mladih parova ili ljudi koji su recimo 35-40 godina starosti, koji jednostavno imaju manje iznose i mogu štedjeti na neki duži rok, nemaju ograničenja, zanimaju ih nove tehnologije, oni su open mind, gledaju. A ovi stari su oprezni. Znači, kao što si prije rekao, Bitcoin je nešto ispod 2% globalnog aseta ukupne tržišne kapitalizacije i bit će drastično veći u budućnosti. I ono što još uvijek volim reći, sad govorimo o Bitcoinu 0,0 nešto kad ulažemo, ali u jednom trenutku ćemo prestati govoriti o Bitcoinu i početi govoriti o Satoshiju. Da. Reći će imam 10 Satoshija, nećemo reći da imam 0,670 sa Bitcoina. To je moment kad će biti ono to velika priča, ali zato kažem da kupiti danas Bitcoin i to čak tvrdim da je dio opće kulture, jer kad kupiš Bitcoin i staviš ga na wallet ili radiš s nekim takim, ti si zapravo ušao u novi svijet digitalne ekonomije na velika vrata i nakon toga si sebe setapirao da ti takve vijesti dolaze da ih prepoznaš. Sad kad to ljudi izbjegavaju, oni ne prate, ne znaju šta se događa. Kad to imaš, onda te zanima. Onda malo surfaš, pa googlaš, pa ideš na chat GPT, pa se raspituješ, pa gledaš tečajeve, pa onda dođu vijesti, pa vidiš, gle, zanimljivo, ovo se događa. I onda ti jednostavno uđeš u novi svijet na najbezbolniji način. Pa gledaš Cryptoverse. Tako je. Milane, puno ti hvala na ovim analizama, puno ti hvala na gostovanju. Hvala na pozivu, baš je bilo ugodno. A hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ako vam se ovaj intervju svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!